Good morning mayam. Ngarang na ichanupi sakawre ngasina hanubi aigi pali tare ngasi ipamda ai hojiki matamsigi satnabise aina khara semtok chaningwana maram oirakanda aigi ibung pa moi manga laiye manga dugi chengje moini hena phau hapaga saribani adubu punsi chengjen oiba haibadi chingphuda ningon jingna cheng habibase yam phaba sanagi muhutta mairena sinba sanamak piba ngamdabanina mairensina sanagi muhut sinduna pujagadawri duga nobabse aigi yumda panjaba aigi inkhonda panjaba nobabni duga torbo sisu aigida panjaba aina mari pamba manga pambadagi simadi ipam lamtumda puge haiduna khaktana thamjaraba dugumba posak amakhakni duga tangai phadana aigi iramdamda panjaba lafoi khara leijare dei khamela khabi ai hingondagi hekjabani yendem ai hingonde hekjabani ai hingondi leijate adubu adum khara tek singju panje ai thandana chaba ngamjadre singju pangi panjase koi hawaijar thaga chaba atanba minadi yam tanbane khopase ko ado ahan jingjina chaningba leiragadi chaningbagi magunduna adum khoga makuji khoakanda koi hawaijar thaksallaga thongbase hawbani adubu chaningba mina mai chajarasanu na ai adum mapun manga di punjanjare duga chaningdabana chaningdare dosidi posingje ai sidaida sidai ai hapsanjarage yomba haujanjarage duga ngasidi ai kan pali amuk tare mayam makha taba horen satpagi amadi yum yawbagi amadi ichilupasing ichesing mayam laiminaba harau minok taminaba ngarang akhoi mi 15 kaugadabani adudaida akhoi manga chithare haitare manga chithabase amadi iche amadi manau nupise leihidadana ma mamung lakoidore ngasina macha ningol leibagai kaudore ngasi macha ningol kaujabagai na ngasi kauba duga ngarangna macha biba ngakta pokpa amadi macha nupi ningol luhongdribasing na ngarang moi khara kaugre ngasi chilinaw singse punna unaba phangdre photo do oina yengnaraga unare haitare mayam yamakpanina ko makha taba amuk namjarake iche sawi ahanne si sawigi yumda oina punna chare hantakti koi ningon poktaba iba pokone na ngarang tawgre iche yaimani siyamani iche aiga thangnaba iche duna mi laitaba yawdana tawgre iche machanipa mari poe isu ahum je amutobagi koileng ising koileng kadai no mi aina kaino tawingasida mi masu myan sanai je namine kari munai no ha kari munai no jengre inagano ahuna sini inagano dada samdala la se sipige se phone bigela la isin ba sayon mane hel gian taba ini sayon mane hel sayme yang sayon ba hangkalo ya ma TV yang jare dina par
cây giá đôi nọ má đứa đi hào rồi má cây nó khăng đờ vậy nè nó khăng đờ vậy nè tiếng ngôn ngoài mi ra cái hay ta má nhà muối như mà xưa giờ má mà khơi làm giàu bạn ngang mà nem mi bên mang nó xem là bằng ngâm để bạn ngang xe mặt thành nên 상곰 탁자 보아니다 상곰 탁버지더니 꼬매암제 기땅아 땅 보타 보아니다 아땅 잉민나시 미잉 따민나시 아이기 마수 아이기 인나우 누피기 마사 누파 아마 각보에 아두기 마사네 시기 누파세 타타타 더 하우브라 đi 하우브라 하우말레 굿야우바 파레 상곰 오이나 빠이크레 굿야우바 파레 고센 젤람바도 파레 마마이나 후망라이레 캉디네 마마이게 마이 후망라이 말리다 나네 손에 파이니까 두타가 난 뚱모고 홈 떠오르고 나 콜람 야외 감데 콜람 야외 타 하브로 뭐나 좀 굽살라가 tumba tumoka Didi 시 상엄 닭발로에다가 턱라에 헉직 당마이번기 빠캉제 미원다 칸나바 하웨 마 헉직 상엄 닭발로에래 헉직 콜라이 군다 가지 로인바 당마이번 군다나 파스타 크레 헉직 콜라이기 군다 마얌디 군다 오이드레 마람 모크레